Pokgwi Thangka 8 January 2019 Salmariwo Madhavbariwo CAA Bilno Kasuthani TSR Jawan Rokbai Khorokbrei Tiprasa Sikla Goli Kokjak Mani Goli Simi Kokjak ya Goli Kokjak Mani ya Gulobo A Goli Kokjak Nai Rokno Ambulance Bisigni Teklai Seprak Mani Pokgwi Thangka Maharaja Bir Bikramni Mangthongo Goli Kokjak Mani Pokgwi Thangka Tiprasani Nok Kokjak Mani Apro Sabo Phaye Kok Sungpaikha Bo Montri Bo MLA Bai Kok Thaisa Sungjakha Moito Kholairkha Salkicha Sekang Bubagra Prodot Pokgwi Thangka Tinini Hai Shalo Tiprasa Goli Kokjak Mani Apro Kebo Phai Naiphainai Grai Agartala Astobol Moidano Sononi Gom Phai Pro Ustek Bai Klai Pro Hunke Swbai Thangdi Nayo Hasteni CM MLA Montri Rok Phiaba Tiprasa Goli Kokjak Manokhe Kebo Phai Naiphainai Grai Khayokjak Bubagra Prodot Abai Kheno Salkisa Sekang Bharat Haktorni Home Minister Amit Shah Hasteo Phai Haino Hai Kogroi Thangpirukha Chongmani Buskango Agike Sabo Tiprasa Rokno Montri Bokrok Sramjagui Phano Mano Hunei Tabukhe Shawi Klangkha Srai Kheno Tabuk Tongmani Montri Bokrok Professor Dr. Manik Sahanono Tei Bisibani Montri Bokrok Charnai Hinei Saka Mampliwo Srai Kheno Nugu Khnanyadi Tamo Saka चाहता हूं एक 5 साल माणिक भाई के नेतृत्व को दे दीजिए। मोदी जी के नेतृत्व में हमारी डबल इंजन सरकार त्रिपुरा को छोटे राज्य में सबसे समृद्ध राज्य बनाएगी, सबसे समृद्ध राज्य बनाएगी। Au Khapangni Takuktei Bukuk Song Mukmu TV Okokno Shawo Dophano Sabo Hamza Dophano Sabo Phioknai Nasigei Buskangni Chongmariwo Sabono Keplai Khainai Khaya Norokni Thanisi Abothe Klaino Shalbrum Brum Mukmu TV bai Krengi Tongdi Tei Shalbrum Brum Chuba Churuwi Tongdi